Merhaba arkadaşlar, Ne Nasıl Yapılır kanalımıza hoş geldiniz. İlk videomuzda karşınızdayız ve bugün Ilgaz Dağı Milli Parkı'ndayız. Size kayak nasıl yapılır onu göstereceğiz. Yanımda arkadaşım Erdem Tuncay var. Merhaba arkadaşlar. Kendisi kayak konusunda epeydir yılmalı. Evet, Hakan. Hakan benim bilmiyor. Bugün öğrenmeye geldik. Evet, sabah 7'den 7.30'da kalktık. 8.30'da Kastamonu'dan çıktık. Şu an hava sisli. Hava durumu pek güzel değil. Bakalım, öğrenmeye çalışacağız. Bugün Ilgaz Dağı Milli Parkı'ndayız. Hava sisli olmasına rağmen bizi hiçbir kuvvet durduramaz. Hakan Furkan Tiyaki. Evet. Alperen yukarı çıktı. Gerçekten güzel kaydı. Şimdi sıra Hakan'da. Evet. Ilgaz Dağı'nda eğer sınırsız ski pas almak istiyorsanız 50 lira bayılmanız gerekiyor. 5 lira sende kalıyor mu? 5 lirasını geri depozito olarak ödüyorsun. Vermezsen kartı. Vermezsen ertesi gelişine alıyorsun. Yine 50 lira veriyorsun. Tabii ki. Ya 50 lira veriyorsun. Sonuçta her mesela bir sezon bitince 5 lirayı alıyorsun. Yapıyorsun. O zaman kalsın. Benim hoşuma gitti. Burada acemilerin eğitildiği yer. Burada başladık arkadaşlarımız kayaya. Evet, burada başladık. Tam videoyu çekemedik çünkü o ara eğitim peşindeydik. Aynen, eğitim yapıyorduk. 1 saat, 1,5 Evet, saat. Alperen, kayakların bağlanmasını bize burada gösterir misin? Tabii. Sen şey ne kanka, alarm. O kadar. Alarm, bu alarm arada teleferikler duruyor. Sebebi ya binemeyenler ya da inemeyenlerden ötürü. Orada durduruyorlar birilerine çarpmasın diye. Evet Alperen, düz bir yere getiriyorsun. Düz bir yere getiriyorsun. Evet. Şimdi ne yapıyorduk ilk? İlk ayaklarımızı temizliyoruz. Ayaklarımızı temizliyoruz. Sert sökmeden. Evet. Ardından Önce burnunu. evet, ayağımızın burnunu yerine sokuyoruz. Arkasına basınca zaten giriyor. Evet. Sonra diğerini yapıyoruz. Aynı şekilde. Hakan. Evet. Basmaz. Hakan müzik peşinde. Evet. Aynı şekilde basıyoruz. Evet. Çıkartmayı gösterir misin Alperen? Çıkartırken kayağımızın birini arkasına bastığımız zaman atıyor. Evet. Öbür kayağımızı Diğer nasıl yapıyoruz? ayağımızda Evet. Öğrenme peşinde olduğundan dolayı. Evet. Çok güzel. Evet. Şimdi yukarı doğru çıkmaya gideceğiz. Let's move. Evet arkadaşlar, ben şimdi aşağıdayım. İlk seferimi yaptım, biraz öğrendim. Erdem şu an Hakan'a öğretmeye çalışıyor. Yukarıdan biraz sonra onlar gelecek. Biraz yavaş gelecekler tabi, ilk sefer olduğu için. Ben biraz öğrendiğim için artık tek başıma indim şu an. Zevkli bir iş, gayet zevkli bir iş. Teleferiği göstereyim biraz da, etrafı göstereyim. Evet, teleferik sistemi. Böyle. Yan tarafta yine şu taraf amatör kayakçıların kayak öğrenmek için kullandığı yer. Ve hemen sol tarafında kızakla kaydıkları yer.
Evet, Erdem'le Hakan'ı şu an bekliyoruz. Gelmediler henüz. Biraz da geç gelecekler. Hayırlısı bakalım. Arkadaşlar Hakan gelene kadar ben bir tur daha kaydım. Şimdi Hakan geliyor. Erdem Reis. Evet, Hakan'ı bekliyoruz. Öldürdü beni ya. Üzerinize bir tur daha kaydım. Gel Hakan. Nasıl Erdem Hakan? He? Yorum yapmak istemiyorum. Hakan, ilk tepeden inişin hakkında yorumun ne? Yorumunu alayım Hakan'cığım. 100 metre 15 dakika dedik oğlum. Daha ne yok istiyor? Yorumunu alayım diyor. Tamam. Mevzuyu anladım. Hadi bakayım bir daha. Tam pistteyiz. Erdem borda döndü. Hakan hala kaymaya çalışıyor. Ben işte iyi kötü. O da farklı bir teknik tabi. Kardeşim benim bir sunulumu çeker mi? Tabi kardeşim, buyur. Bekliyorum. Hakan bekleyeceğim. Sesleneceğiz artık. Evet arkadaşlar, şu an yemek molası verdik. Size tavsiyem bu arada, burada yemekler biraz pahalı. Hani bir sucuk ekmek 15 lira civarında. Kendi yemeğinizi getirmeniz. Biz yanımızda sandviç getirdik. Epey bir sandviç getirdik, erzak getirdik. Şu an onları yiyoruz. Yemek molası verdik. Bağcılar'da board böyle 50 yapılır. kuruş var mı? 50 kuruş. var mı? Tırrek.